Dâ' remma hokomma tèdung è masjid? Ollè, sè pentèng jhâ' ajhâilân. Ngakan è masjid? Ollè, kor jhâ' makotor. Aroko' è masjid? Ollè, kor jhâ' solet. Èngghi, kan pangajiân nèka, ta' èngghi, Ka'? Ghulâ kan kodhu madâpa' hokom sè saongghuna ka sampèyan. Dhâddhi, aroko' è masjid nèka hokomma ta' ollè, haram hokomma. Baik aroko' è dâlem masjid otabâ aroko' è ampèrra masjid, nèka hokomma padâ haram. Karna ampèr masjid nèka makè la bânnè masjid, nèka harim nyamana. Harimul masjid. Harim masjid nèka fi hukmil masjid, padâ bân masjid hokomma. Dhâddhi aroko' è dâlem masjid haram. Ta' langkong, èngghi jhâ' nèka pangajiân. Ètoro' iyâ sakalangkong, ta' ètoro' ta' pa-apa, jhâ' kobhurânna sampèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Sampèyan èporpor ta' kèra teppa' ka engko' la iyâ ka'iyâ. Sè pentèng ghulâ la marè madâpa'. Dhâddhi aroko' è masjid hokomma haram. Bânnè Cang Holil nèka sè adhâbu haram nèka. Asy-Syeikh Ismail Utsman Az-Zain Al-Yamani dalam salah satu fatwanya, yang fatwa ini ditulis dalam satu kitab, nama kitabnya Qurratul Ain. Neng kitab Qurratul Ain nèka ènyata'aghi bahwa aroko' è masjid nèka hokomma haram, hadirin. Bâdâ sè protes masalah keharaman roko' è masjid nèka. Ma' bisa haram aroko' è masjid? Orèng mon ngakan bhâbâng potè matta, ngakan bhâbâng mèra matta, kan lèsanna bâuna ta' nyaman. Neng kètab nèka aklul basol, ngakan bhâbâng nèka pas maso' ka masjid marèna, nèka hokomma makro, karna bâuna bhâbâng nèka aganggu ka orèng laèn. Dhâddhi, orèng ngakan bhâbâng, intina, dzi rihin karih. Orèng sè ngakan napa'a saos sè bâuna ta' nyaman ka lèsan. La, ada yang protes, "Arapa orèng aroko' nèka mè' haram hokomma? Jhâ' orèng ngakan bhâbâng maso' ka masjid hokomma makro. Kan bâuna bhâbâng bân bâuna roko' ghi' bâjângan bâuna bhâbâng. Kodhuna aroko' nèka jhâ' haram, makro kèya kodhuna. Jhâ' rèng-orèng ngakan bhâbâng bhâi makro, pas aroko' bisa haram." Dhâbuna Asy-Syeikh Ismail Utsman Az-Zain Al-Yamani, keharaman terkait roko' è masjid nèka bânnè coma masalah bâu. Tapè aroko' è masjid nèka èangghep istihza'an wa ihanatan lil masjid, èangghep ngènthèngngaghi, èangghep ta' sopan, èangghep arèmèyaghi dâ' ka masjid. Mangkana ta' langkong mon bâdâ acara è masjid, acara Muharraman, acara Molodhân, acara Isra'an, sè langkong saè para kèyaè jhâ' sabâ' è ampèrra masjid. Mon semma' bân kampong, ampongngaghi ka langghârrâ orèng. Yâ, pas kèyaè èro jhâ' aroko' ghân 4 jhâm, mon kèyaè mato kan ta' bisa, Ka', èngghi. Dhâggi' kapan kèyaè aroko', bi' sampèyan pas èkabâlâ, "Oh, aroko' è masjid ollè jhuwâ kèyaè aroko'." Kèyaè sè aroko' ka sabinè kèng ollè, kèng ta' kowat. Abâ jhâ' 4 jhâm, Bu'. Abâ' èngghi mon sakejjhâ' makè ghulâ bisa nahan. Kèng mon abit mana tahan. Makè sampèyan mon abit-abit ghâllu ghu bisa nahan. Ta' aroko' sapora-sapora sè tahan.